Knowledge by the pound. Very never act wild. Very low key on the profile. Catching feelings is a no. Let me tell you how it goes. Hola chicas, bueno, hoy os traigo un nuevo tutorial. Vale, esta vez es con la paleta de Too Faced, la Sweet Peach. Vale, esta de aquí que huele a melocotón, que es una pasada, me encanta. Es preciosa. Como os dije, voy a hacer una serie de vídeos con esta paleta, ¿vale? Para que podamos sacarle el mayor uso posible, ¿vale? No sé cuántos vídeos serán, si 2, si 5, si 8, ¿vale? Lo que yo me vaya recreando, ¿vale? Hoy he tocado como sombra principal la Peach Beat, que es esta de aquí. Es un tono rojizo, aunque se ve a lo mejor en cámara como marrón, es rojiza, me encanta porque es ideal para esos ojos verdes, azules también, pero como yo tengo los ojos color marrón con vetitas verdes, perdón, entonces me resalta más esa parte verde que tengo. Y luego también he utilizado la Summer Young para color de transición. Solamente he usado estas dos, bueno, y la Peachy Sun Cream para el arco de la ceja, ¿vale? Todos serán estos look con sombras de esta paleta, ninguna de otra marca. Aunque si algún día tengo que coger alguna de otra marca para, yo que sé, hacer un poco más de transición o algo, vosotras de las que tengáis por casa no tienen que ser exactamente esa. Igualmente, que si os gusta este look y no tenéis esta paleta, pues con sombras que tengáis en casa parecida podéis hacerlo, ¿vale? Ya os digo, no sé si ya he subido, imagino que ya habré subido la reseña de la paleta. Y bueno, espero que os guste el vídeo, el look, ya me decís cositas por aquí abajo. Cualquier duda o cosita que me queráis decir lo dejáis aquí abajo en comentarios. Y nada, empezamos con el vídeo. Vamos a empezar aplicando el primer, en este caso de NYX, por todo el párpado y las pestañas inferiores. A continuación vamos a escoger el tono Summer Young y con un pincel de difuminar lo vamos aplicando por la V externa y la cuenca para aportar calidez y que luego se mezclen los dos tonos. Let me tell you how it goes. Curves the word, spins the verb. Lovers it curves, so freak what you heard. Rolling with the fatness, you don't even know what the half is. Vamos a aplicar una sombra en stick de color bordeo. Varias aplicaciones iremos aplicando y difuminando para que luego la sombra en polvo saliera mejor y se intensifique más el color. Vamos a aplicar esta sombra rojiza, es la Peach Beat, que me encanta y hace que el iris se intensifique. Y la vamos a aplicar por todo el párpado móvil. By no means average, it's on what she's got to have it. Baby, you're perfect and I wanna get in. Con otro pincel de difuminar vamos a seguir cogiendo la sombra Peach Beat y vamos a ir difuminando los colores, ¿vale? Que coge un poquito de sombra para que no se arrastre la sombra que hayamos puesto.
Aplicaremos la sombra rojiza también en las pestañas inferiores y luego con el pincel de difuminar gordito aplicaremos otra vez la sombra ya para terminar de difuminar los cortes y que dé más calidez a la humana. Ahora vamos a utilizar esta sombrita, es la Peachy Sun Cream, en el arco de la ceja para también integrar el color Summer Jam y así no queden cortes y quede todo bien integrado y cálido. Hacerle un delineado en las pestañas superiores que luego voy a difuminar con un pincel tipo huella. Aplicaremos máscara de pestañas tanto en las superiores como en las inferiores en movimientos de zigzag y también en las puntitas para que queden bien maquilladas. Ahora vamos a peinar con un peine para las cejas y luego las vamos a maquillar con un lápiz siguiéndonos de nuestra formita y rellenando las posibles calmitas. A quitar los excesos de sombra que hayan podido quedar. Por eso es muy importante que cuando hagamos ahumado siempre maquillemos los ojos y así poder limpiar con facilidad sin llevarnos el corrector o la base de maquillaje. Ahora pasamos a la base de maquillaje. Siempre la aplicamos desde el centro hasta el exterior. En esta ocasión he utilizado la Face and Body de MAC, que es mi preferida, en el tono C4. Ahora pasamos a las correcciones. En este caso voy a utilizar el corrector de NARS, que me encanta. Lo aplicaré en la zona de las ojeras y si tengo alguna imperfección. Ahora aplicamos los polvos en la zona de la pera, son un subtono amarillo. Y luego a continuación aplicaremos los polvos Caramel de MAC, que me encantan, por todo el rostro para matificar y sellar la base. Ahora aplicaremos el bronceador en la zona baja del pómulo y luego a continuación aplicaremos el Warm Sun de MAC, que es un color de mineral que me encanta, aunque ahora estando morenita tengo que darle varias pasadas porque si no me suena. Esta vez he utilizado el Wix de color Pop y lo aplico en la zona alta del pómulo, nariz y arco de cupido.
terminar de fijar las cejas y peinarlas con un fijador. Este es incluso es de Catrice, que tiene un poquito de color. Ahora ya por último vamos a perfilar los labios y aplicaré el labial Rush de Urban Decay. Baby, never act wild. Very low key on the profile. Catching feelings is a no. Let me tell you how it goes. Curse the world.